jaha ra mbilu yanga ndzo mela ro n'wayitela loko ndzo tshuka ndzi ku khigina we mahlo mbilu ya mina yi pfurha bya malangavi ya ndzilo yi tuvuka nkahelo wa rirhandzu ngopfungopfu loko u sungula ku n'wayitela ngati yanga yi tsutsuma bya rivilo ra khasta lowa ka siminya loko swikhamba swa milomo ya hina swi hlangana swi va nyandza yin'we hi ntsotso kona a mi swi tshamelangi va mhanihi a hi ntokoto lexa ka Mdzamani wo xilo swi yela ne le college mi to hi swo swa ka mina Tsatsawani swo tshwa nun'weni vutisani lavaya va ta mi chungutela ndzi ku languse kan'we matihlweni ntsena mi vheni conclude mi ku loyi the one ni twa xongetelo wa marito lero tsokombela ku tlurisa ni ku why ka ku kuma nkhale mara swona a wu tumbele kwihi loko vafana va ka Bobo va tlanga hi mbilu ya mina bya magama loko na ha ku switsanana ni twa ku ka mama ka hi rito ro rhombela nyana yo ni hlanganisa hi n'wehla lowu a wu ndzi vulela ndlela yo ya mbilwini tima lowu hatima swonge wo waya hi xikiripoto mi wu tshameleke u ri njhani ku n'watseka mi i ndzi koke rinoko hi wa ka Mdzamani phela i perfect bohlo ro fanela hi ku basa wo i yin'wana ya tintsumu ta le tileni ni twe va ku a ri voni mi ni voni khomi bawuri leyi na yi komba manana va ku a nga ku rhandzi i ku endla xivutha ni ku vhele a ni ri rhandzu ri tani munhu u rhandza laha nga rhandziwiki kona mara sweswo a hi xiphiqo hi ta tirhisa le va ka mina i ku bebi i nga va yingiseli va tele lunya na mavondzo ndzi tshembe hinkwawo marito ya wena mavuna ya wena ndzi cheletela ntulwini ndzi yengetela hi rirhandzu lero khapakhapa bya mati ya rivuxwa ndzi ku malembe ya mune ndzi khomelela ri ri njhani ku bava hikuva ndzi rhandze wena yi bele wena ntsena na namuntlha ndza ha hlambani ku kota n'waxeni ndzi ri i jaha ra mbilu yanga ho wa ka Mdzamani jaha